demasiado lejos con todo esto. Quiero decir, es mejor dar el dinero a César y ya. ¿Darle el dinero a César? ¿Tú estás loco? ¿Después de lo que nos ha costado colocar toda esa coca? ¿Y qué vamos a hacer? Pues mira, vamos a ir a nuestro escondite. Vamos a coger el poco dinero que nos quede, un par de pistolas y nos largamos. ¿Y whisky? Por favor, que quede whisky. ¿Y qué pasa con Rosa? Lo que pase con Rosa ya no es asunto mío. Nuestro. Ya no es asunto nuestro. Además, nadie le pidió que nos ayudara. ¡Pero lo hizo! Mira, no me jodas, te aseguro que ella era la más interesada de los tres. Mira, lo que haya pasado entre tú y ella... Lo que haya pasado es pasado. Si quieres tener un futuro, mueve tu culo. Me vas a obligar a decírtelo de otro modo. Vaya, vaya, vaya. ¿Y esas caras de sorpresa? ¿Qué pasa? ¿Creíais que podéis jugármela y escapar así como así, no? Siéntate. Vosotros, sentaos también. César, escucha. ¡Que os sentéis! La zorra ya me ha devuelto su parte. ¿Y la vuestra? Verá, señor, mire... Tenemos más de la mitad. ¿Cómo? Bastante más de la mitad. Ya. ¿Cuánto crees que es más de la mitad de este cargador, Mate? ¿Y tú, Sánchez? ¿Cuánto crees? César, por favor. ¡César, por favor! ¡César, por favor! Querrás decir Ave César. ¿O no, chicos? ¿O no, chicos? Sí. Levántate. ¡Vamos! ¿Te gusta? Quizá no sea suficiente para estremecer a Mateo, el rey del mate. Gordy, alcánzame el cañón. ¿Estás idiota? Esto te va a gustar. Lámelo. Lame mi cañón. Que te jodan. ¡Lámelo! ¡Lámelo! ¿Estáis viendo esto, chicos? Vale, vale, tranquilo. Deja algo para el resto. Y ahora, el bastante más. En la mesa.
Bien. Bien. Y ahora, abre esa caja fuerte. Que la abras. La navaja. Venga, sácalo todo y a la mesa. Rapidito. ¿Lo vas a hacer rápido o difícil? ¿Tienes prisa? ¿No quieres que te cuente una historia antes? Te la contaré de todos modos. Imagínate que esta mano es rosa. Y esta otra soy yo. Por favor. ¡Sánchez! No me hagas esto, cabronazo. Tío, no me hagas esto. Vuelve, tío, vuelve. Tenemos que irnos. Mate, tenemos que irnos. Espera. No tengo nada que esperar, y menos de ti. Siento mucho lo de tu amigo, pero yo también lo he perdido todo. Lo único que me queda es tú. De mi vida pasada, de mi vida presente. ¿Es que vas a deshacerte de mí así y ya? No. Ya te encargaste tú de deshacerte de mí. Te fuiste con César. No tenía dónde ir. Tenías mi casa. Tú me echaste de esa casa. Joder, pues hemos vuelto. Mate. Yo te quiero. Pues yo a ti no, así que búscate a otro dueño. Te lo digo en serio. ¡Joder! ¿Por qué tienes que recordarme todo lo que no puedo tener? ¿Por qué no me dijiste esto cuando aún quedaba algo de ti dentro de mí? ¡Hostias! Porque te lo estoy diciendo ahora.